Universidad Nacional Abierta y a Distancia, UNAD, un curso Procesamiento Digital de Señales, efecto de sonido, saturación. La saturación es un término utilizado principalmente en la música rock para cuando el sonido, el cual la distorsión se hace claramente audible. El módulo de saturación es muy sencillo, solamente es escribir en inglés saturation. Inmediatamente él trae el módulo, se le da doble clic aquí y él tiene unos límites como altos y bajos. Entre más bajo sea, mayor saturación es, y entre más alto, pues menor saturación. Tenemos dos analizadores de espectro, tanto del canal limpio como del canal saturado, y dos sistemas de ganancias para modificar el volumen con su ingreso de el módulo para ingreso de audio y el módulo para escucha de audio. Pues no se lo voy a presentar, muy sencillo. Las dos presentaciones es uno con saturación y otro sin la saturación, con los dos analizadores de espectros. ¿Ya? Podemos notar en la onda que la onda original, por ejemplo, es esta. Aquí estamos en el canal limpio. Y podemos notar, vamos a ver si lo podemos ver, que si ustedes ven la onda comienza un poquito a cambiar la forma. En la parte donde se generan como pendientes se vuelven ya más líneas rectas. Y en esta de acá, esta es la onda que se le está dando la saturación. ¿Ya? Entonces volvamos acá. Aquí vamos a escuchar un poquito cómo trabaja en el canal limpio. Vamos a trabajar con su slider gain para que se escuche más duro. Vemos un audio bastante limpio, bastante claro en el canal limpio. Algunos de estos efectos son utilizados en instrumentos de cuerda como la guitarra y produce efectos bastante llamativos para las personas que trabajen con audio, música o efectos audiovisuales. Listo, aquí está el canal limpio, va a hacer cambio a la saturación o a esa pequeña distorsión. Podemos notar aquí se mete como si estuviéramos en una radio, no bien sintonizada, tratando de escuchar una canción, y se nota como ese ruido que está entre la señal original y que se ingresa ahí y se suma a la señal original y distorsiona un poquito lo último oíble. Entonces, por ejemplo, aquí está en 0,1 y voy a mostrarle cómo sucede cada vez que se va subiendo un poquito. El canal bajo, aquí la recomendación de la webconferencia era que se dejara en menos, trabajar en ese espectro. Entonces aquí ya tiene 0,2. Estoy quitando un poquito la distorsión como si estuviera sintonizando el canal. Ya. Ahora le voy a dar 0,5. Mucho mejor. Mucho más claro. Casi igual al original. No se nota casi la diferencia. Un poquito atenuada, pero no hay casi saturación. Aquí le vamos a poner 1. Y vamos a ver cómo suena. Casi igualitico. Un poquito más duro el de uno que el otro. Vamos a ponerle la misma ganancia. ¿Listo? Canal limpio, es el que escuchamos en este momento.
Saturación, igualitico. Casi la he eliminado totalmente. Hay un pequeño ahí ruido simple, además de los instrumentos, pero está. Ahora volvemos a la saturación, llevando al canal casi a 0, 1. Y ahí ya la emisora, la antena volvió a descuadrarse. Bueno, con esto hago presentación del efecto de audio saturación, saturation, como dirían los norteamericanos, y sus análisis de espectros. Podemos notar que la señal original, esta parte donde hay una subida, se linealiza en algunas partes y genera ese efecto, esa linealización tan fuerte que se ve en la onda. Que es saturación. ¿Listo? Puede ser que al escuchar un sonido de rock, puede ser que este efecto sea más agradable y puede generar ciertos efectos para guitarras eléctricas y demás. Realmente las personas que trabajan con audio pues deben saber la utilidad que tiene la saturación en algunos sonidos. Canal limpio. Saturación. Listo. Con este video se hace la presentación efecto de saturación, Universidad Nacional Abierta de Distancia 2020, programa de Ingeniería Electrónica para el curso Procesamiento Digital de Señales.